Зӕххыл иуыл стырдӕр фыдбылыз ӕмӕ тӕссагдзинадыл нымад цӕуы хӕст. Уый ӕнӕвгъаукӕнӕг кӕны адӕмы. Кӕд ӕмӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстӕй дзӕвгар рӕстӕг рацыд, уӕддӕр кӕронмӕ бӕрӕг нӕма у, уыцы 40 аз Ирыстонӕн цы зиӕнттӕ ӕрхаста, уый. Бӕрӕг сты нӕ адӕм дзы цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый. Уый зӕрхорз эфирты телепроект «Ӕртытӕ» йӕ куыст райдыдта. Нӕ ӕнӕивгӕ жюристы Ирыстоны сгуыхт артист Хоситы Эмма. Ирыстоны сгуыхт артист Мамиты Гри. Ирыстоны сгуыхт журналист Хуриты Батрадз. Батрадзӕн иу дзӕгъӕл кӕнӕм. Человек-планета. Эксперт нын у философон зонӕдты кандидат, ӕхсӕнадон архайӕг Тыбылты Александры номыл паддзахадон университеты лектор Дзугаты Къоста. Абон у ӕртыккаг этапӕн йӕ фыццаг хай. Ацы мӕй темӕ у Стыр Фыдыбӕстон хӕст. Ирыстон ӕмӕ йӕм ирон адӕм цы стыр хайбавӕрд бахастой, ууыл ӕрдзурдзысты нӕ конкурсы хайадисджытӕ. Ерыс ныр бирӕ фӕзындӕр. Ис ма нӕм ӕрмӕстдӕр фараст хайадисӕг. Уыдонӕй абон ацы сценӕмӕ рахиздзӕн фондз. Хӕстӕн йӕ ном йӕ уӕлӕ ис. Мӕлӕтхӕссӕг у. Уӕлдай тӕссаг у мах хуызӕн чысыл нымӕц адӕмтӕн. Национ катастрофӕмӕ сӕ ӕркӕны. Стыр Фыдыбӕстон хӕстмӕ ирон адӕм бӕрӕгбонмӕ цӕугӕ кодтой. Фӕстӕ сӕ ничи лӕууыд. Фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Ирыстонӕй ацыд хӕстмӕ 115 минӕй фылдӕр. Сӕ фылдӕр фӕстӕмӕ нал раздӕхтысты. Нӕ хайадисджытӕй дӕр абон кӕмӕдӕрты бафтдзӕн ӕнтыст сӕ къухы, куыд уыдонмӕ бафтыд, афтӕ. Ныр байхъусӕм ӕхсӕзӕм скъолайӕ Дудайты Артурмӕ, йӕ ахуыргӕнӕг Дыгъуызты Лянӕ, сӕ темӕ Цоциты Васил. Ис ахӕм бонтӕ, кӕцытӕ азты фӕстӕ дӕр нӕ рох кӕнынц. Нӕ адӕмӕй никуы ферох уыдзысты 1941 азы дыууын дыккӕгӕм июнь ӕмӕ 1945 азы фарастӕм май. Сӕ иумӕ ничи ӕнхъӕлмӕ каст, афтӕмӕй ралӕууыд ӕнӕнхъӕлӕджы. Иннӕмӕ та ӕнхъӕлмӕ каст алкӕцы советон адӕймаг дӕр. Дыууӕ дӕр бунтӕ сты, фӕлӕ кӕрӕдзийӕ тынг хицӕн кӕнынц. Сӕ иу мӕлӕтхӕссӕг, иннӕ та уӕлахиз. Се хсӕн рӕстӕгдӕр дзӕвгар ис, 40 уӕззау ӕмӕ зын азы. Нӕ адӕм уыцы рӕстӕг систы эпосы хъайтартау, куыд фронты алы рӕтты, афтӕ сӕ фӕсчъылдым архайдӕй дӕр. Ирон фӕсивӕдӕй бирӕтӕ бахӕццӕ Берлины онг. Сӕ хъӕбатырдзинадӕн аборӕн дӕр нӕй. Сӕ хӕстон фӕндӕгтыл къинотӕ саразӕн дӕр ис. Фӕлӕ ӕз абон сӕрмагондӕй ӕрдзурдзынӕн Цоциты Уасилыл. Уый Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстӕй 40 мӕй раздӕр службӕ кодта сӕрмагонд ӕфсӕддон зылды. Уымӕ гӕсгӕ хӕстон цауты архайын уайтагъд райдыдта. Ӕфсӕддон тӕхӕг уыд. Акодта 557 тохты, бантыст ын 300 немыцаг хӕстон ӕмӕ 31 танк скуынӕг кӕнын. Уасил легендӕ уыд. Советон Цӕдисӕн ӕнӕбасӕтгӕ тых уыд. Знӕгтӕ дзы ӕмризӕджы рыст. Сӕ уӕлдӕфон розыскъорджытӕ-иу Уасилы хӕдтӕхӕг куы суыдтой, уӕд фӕдис кодтой, зӕгъгӕ, чоче в воздухе. Сталинграды сӕрыл тохты фӕстӕ ӕфсӕддон командӕкӕнынад Уасилы мадмӕ фыстой: Не стыр бинонты хсӕн уӕ фырт стыр бынат ахсы. Сӕрыстыр стӕм уӕ фырты хъӕбатырдзинадӕй. Полкы капитан та фыста: Сӕрыстыр дӕн уӕ фыртӕй. Сӕриборӕй мӕ бон зӕгъын у, Нарты ӕмӕ Доредзонты хъайтартӕй къаддӕр кӕй нӕу. Советон дуджы, уымӕй дӕр хӕстон рӕстӕг, ахӕм бузныджы ныхӕстӕ ӕфсӕддон къухдариуӕгад дӕ бинонтӕм ӕрвитуй. Уый гыццыл хъуыддаг нӕу. Фыстӕджытӕй бӕрӕг у мах абон Уасилы хъуыддӕгтӕй цы зонӕм, уыдонӕй бирӕ фылдӕр кӕй сарӕзта. Фӕлӕ уыдон ӕфсӕддон сусӕгдзинад сты. Уӕд сын нӕ уыд ӕргом кӕнӕн. Ныр та ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ раиртасыны радмӕ. Хӕст хӕст у. Знаг дӕр фынӕй кӕм кодта. Уасилӕн йӕ гали къух уӕззау цӕф дӕр фӕцис. Цалдӕр мӕйы йын госпиталы фӕххуыс кодта. Куыддӕр радзӕбӕх, афтӕ та фронтмӕ афардӕг. Хӕсты фыццаг бонӕй фӕстаг бонмӕ Васил хайад иста иууыл зындӕр ӕмӕ уӕззаудӕр хӕстон операциты. Знаджы нӕмыг нӕ иста Василы. Федта Рейхстаджы сӕрмӕ сырх тырыса сагъдӕй ӕмӕ фарастӕм мӕйы Уӕлахизы парад. Хӕсты фӕстӕ дыууӕ аз дӕр нал рацард. 47 азы ӕстӕм январы ног хӕстон хӕдтӕхӕг фӕлварыны рӕстӕджы фӕмард. Уӕд ыл 30 азы йеддӕмӕ нӕ цыд. Куы ма рацардаид, уӕд ын фылдӕр бантыстаид. Фыццаг ныгӕд ӕрцыд Украинӕйы, фӕлӕ фӕстӕдӕр ӕрластой ӕмӕ баныгӕдтой Згъудеры 13 коммунары фарсмӕ. Бирӕ паддзахадон хорзӕхтӕ йын уыд. 43-ӕм азы йын лӕвӕрд ӕрцыд Советон Цӕдисы хъайтары ном. Уасил ӕрмӕст советон адӕмы нӕ, фӕлӕ ма знӕгтӕн дӕр баззад сӕ хъуыдыйы. Йӕ хъӕбатырдзинад та ссис Сырх Ӕфсады кад ӕмӕ номы символ. Гридӕ Монынзӕх. Уайзӕр хорз ӕппӕтӕн дӕр хорз тема у иумиагӕй нӕ Фыдыбӕстӕ Фыдыбӕстӕйы ныхӕсты тема. Махӕн кӕмӕндӕр нӕ фыдыфыдтӕ, мады фыдтӕ ӕви фыдтӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн иуылдӕр уым хайадисӕг уыдысты, бахъахъхъӕдтой сӕ Стыр Фыдыбӕстӕ ӕмӕ мах ус адӕмӕн Соснабурныйас кад кӕнджыстӕм, нӕ сӕ рох кӕнджыстӕм, уыдонӕй сӕрыстыр стӕм, алы адӕймаг дӕр мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Артуры тыххӕй та зӕгъджынӕн фӕсайфынӕй кодтон. Ды куы зыдтай, уӕд. Дӕ текст рох кодтай, уый алчидӕр федта. Фӕлӕ мӕ фынӕй ахста. Ахӕм ед мын уыдис, мӕнӕ мӕ дӕхимӕ фынӕй сӕ мӕ фынӕй хъӕлӕсӕй журыс, ахӕм зырд кодтой. Ай размӕ ты куыд уыдтӕ, ус Артур азтӕккӕ нӕ уыдис. Уыйад куыд хъӕддых зырд кодтой, куыд дзӕбӕх зырдтой, ӕви. Хорз уыди, афтӕ нӕ журы мӕ баринаг дӕ ӕви ӕвзӕр уыдтӕ ӕви цыдӕр. Фӕлӕ кӕдӕмты схызтӕ, айразмӕ ты сытӕ равдыстай, шы тынг, шы фантастический жырд кодтай сӕгӕй дӕр. Алшӕппӕт дӕр абонимӕ абаргӕйӕ уый у ӕвзӕр. Ӕнӕуи та мӕнӕ зӕгъӕм, уыдон куы нӕ уый усы куыд равдыстай дӕхи, афтӕ та дзӕбӕх, дзӕбӕх алцыдӕр разырдтай йӕ, хъуыдыгӕнгӕ, ӕмбаргӕйӕ алцыдӕр джы равдыстай. Мӕн фӕндид, цӕмӕй сыкъӕпхӕнмӕ схызтӕ фӕстаг эфирты фӕстӕмӕ усы къӕпхӕны уай ӕмӕ стӕй ноджы уӕлдӕр схизай. Бузныг, Рида Хъодеа. Ботроц. Уый Гримӕ розыдӕн еныр Артуры мах борӕм фыццаджыдӕр йӕхиимӕ раздӕр куыд уыдис, уый. Мӕ раздӕр та бӕрзонд вӕзад йӕхицӕн ӕрцахста, бӕрзонд ӕввӕзад уыдис. Мӕ ныртӕккӕ чысыл йӕхи хуызӕн нӕ уыдис. Еныр чи зоны текст дӕр гӕр стырдӕр уыдис, ӕз ма йын йӕ боцӕн дӕр чысыл фӕцыбырдӕр кодтаин, фӕцыбырдӕр кодтаин. Фӕлӕ хуыздӕр мӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн ӕз дӕр. Дӕу куыд зонӕм, афтӕмӕ гӕсгӕ. Ома, нӕ фидардӕр кӕй зӕгъын хъӕуы, ӕндӕр, в смысле, ӕндӕр куыд дӕ, уый хорз уыди. Фӕлӕ дӕхимӕ абаргӕ хуыздӕр мӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн. Бузныг, Батрадз. Эмма, дӕ хъуыды. Ӕвӕццӕгӕн, иуӕй хуыдмӕ нӕ уый размӕ дӕр иуӕй загътон, афтӕ зӕгъӕм, ма хъуыды кӕнут мӕ ӕз. Тынг дӕр мӕ мосы. Тынг дыл зыны, Артур, кӕй сӕттӕ кодтой. Зыны дыл, куыстой-иу. В принципе, афтӕ миогӕй куы систон, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕсидты. Фӕлӕ мӕнӕ сӕуыл журӕм, ды абон мӕнӕ ныртӕккӕ шы кӕсы туристтӕм. Уымӕ гӕсгӕ мӕ ды сывӕдзот фенын кодтой, уымӕ гӕсгӕ дын гыццыл не свӕййы эмоцитӕ уыдис бынӕттӕ кӕсыты дӕ бон уыди лыфтнӕ стӕртӕ аюшыди монӕумӕджы стӕртӕ, фӕлӕ дын уыди хъӕлӕсы уагӕй уыди бынӕттӕ кӕм равдыстай дӕ бон шы у, уый. Ӕмӕ дӕ бон та у тынг бирӕ. Ма дӕ уый тыххӕй ахӕм домӕнтӕ нӕм и, дӕумӕ уый тыххӕй ма ды шы сарӕзтай, уымӕй дӕм ноджы фылдӕр ма ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Мӕ мӕмӕ гӕсгӕ бамбӕрста алцы дӕр. Мӕ сарӕзтджынӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Къусто. Дӕ хъуыды. Бузныг. Мӕнӕн уыцы Стыр Фыдыбӕстон хӕсты уыдис нӕ фыд. Ирон фыссӕг Дзугаты Георги Хосыхъойы фырт. Хӕсты кӕронбӕттӕн службӕ кодта рознӕбӕрцӕг отряды. Мӕнӕ абон Украинайы штурмовиктӕ кӕй хонынц, ахӕм сӕттонты къорды. Ӕввахс нӕм уыцы хӕст, ӕввахс. Ахӕм бинонтӕ нӕй Ирыстоны. Кӕсытӕ нӕ хъуыды кӕнынц, кӕнут чи сӕ фыды, чи сӕ фыды фыды, чи ввахс адӕмы. Мӕ хосытимӕ уӕлдай та мӕн юбилей кӕсунӕ, стӕй юбилей сӕгӕдӕр ахсджиаг темӕ у. Артуры тыххӕй хъуамӕ зӕгъон, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, нӕви розы дӕн жюрийы ныхасимӕ. Ӕз дӕр ӕмӕ нанысан кодтон мӕхицӕн акцентировать интонацию. Цъус акцент фылдӕр хъуыди, ӕвӕццӕгӕн, сӕгӕдӕр интонаци. Фӕлӕ дӕ потенциал дӕр дӕн хатын, уже федтон. Ӕмӕ мӕ уырны, дарддӕр дӕхиуыл бакусджын ӕмӕ нӕуӕг ӕнтыстытӕ дын уыдзӕн нӕмӕнгӕй. Фидар лӕуу. Ӕмӕ Артур йӕхӕдӕг цы хъуыды кӕны, уый дӕр цымыдис. Цы хъуыды кӕныс? Кӕд розы нӕ дӕ, уӕд сӕ зӕгъ. Нӕ, розы дӕн. Мӕ кӕд роз дӕ, то се мофтӕ уыди. Се тыхсын кодта. Ӕви дӕу мофтӕ кости, мофтӕ хъумӕ росто. Ну, ирын куыд зырдта, уый дӕм ӕвӕццӕгӕн костис, зӕгъӕм, офтӕ нормоны, ӕви куыд? Ӕви сыдӕр нӕ сарӕзтай уӕддӕр ӕмбаргӕйӕ? Тынгӕй куыд саразон, уый нӕ ахстон. Мӕ сӕрмӕ дӕр башиди Батрадзы ныхас. Вӕм байдой Артур ныхас дӕр знӕй дӕумӕ шы потенциалимӕ дӕ ӕндӕбун шос уыимӕ хъӕуы кусынмӕ, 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 уыджынӕ тынг. Уӕлдайдӕр та кӕстӕртимӕ хъӕуы кусынмӕ, кусын. Мӕнӕ мой зӕгъдон. Офтамо чи зӕгъӕт, мӕ ном роботты стӕм мӕ ныртӕккӕ дӕр экскуройдойон журун мӕ дӕ офтал къӕрч кӕнджынӕн мӕ дӕ ам кӕсгӕ мӕм баззайджынӕ. Кусыныл хъӕуы ныхас дӕр чи нӕй, алкӕй дӕр, мӕн дӕр, мах дӕр мӕ дӕу дӕр, уӕлдай нӕу. Мӕ раст загътай, уый хорз у, уый дӕхӕдӕг кӕй загътай, зынадыл зонӕмӕй фӕндыд, фӕлӕ усы куыст хъуамӕ сӕуа фылдӕр, цӕмӕй дын дӕ дӕ гӕнӕнтӕ, дӕ бон цы у, ӕви раргом кӕнӕм. Ме равдисынӕ уӕд 100%, гӕнӕн ма 150% дӕр саразай. Уый мӕн уырны. Афтӕ дӕр хъӕуы. Абон нӕ жюри хорз у. Уымӕ гӕсгӕ хабӕрттӕ ӕвзӕрсты. Ма тӕрсын кӕ, хъӕуы исчиты. Ӕртӕ кӕрӕдзи бамбӕрстон мӕ дӕхи хиз. Ернӕ нал сордауджынӕ кӕрӕдзи. Ныртӕккӕ. 1945 азӕй 45 азмӕ Ирыстоны цыдӕриддӕр хӕстхъом фӕсивӕд уыд, уыдон цыдысты фронтмӕ. Уыцы азты ирон чызджытӕй бирӕтӕ ӕрлӕууыдысты нӕлгоймӕгты ӕмрӕгъ. Ӕвдыстой стыр хъӕбатырдзинад. Байхъусӕм нӕ горӕты аивӕдты лицейимӕ Козаты Светлана, йӕ ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Фатимӕ, Сатима, Ирыстоны сылгоймӕгтӕ стыр фыдыбӕстон хӕсты азты. Хӕст. Авдӕлдзӕх ныххау. Цы дӕ сфӕлдыста уагӕр? Цы пайда рхастай? Сӕфт уӕд дӕ кой дӕр. Дӕ хуыз у сау, мӕлӕтхӕссӕг цӕхӕр. Незамантӕй фӕстӕмӕ ирон адӕм рахастой сӕ фыдӕлты хсары мӕлӕгдзинад. Карз ӕмӕ ӕвирхъау уыдис Фыдыбӕстӕйы хӕст. Адӕймагады историйы цыфыддӕр знӕгтӕй сӕ иу уыд немыцаг фашизм. Тохы быдыры скъуыддзаг цыд сӕрибаруарзаг адӕмты хъысмӕт, фидӕнты фӕлтӕрты хъысмӕт. Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты нӕлгоймӕгты ӕмрӕнхъ тох кодтой ирон сылгоймӕгтӕ дӕр. Мӕн мӕ раныхасы фӕнды ракӕнын ӕвзонг чызг Дауыраты Элитъайы кой. Уый райгуырд 1921 азы Цӕгат Ирыстоны Дӕргъӕвсы. Элитъа хӕсты размӕ дӕр уыд ӕнӕхъӕн Ирыстоны зындгонд. Дыууын дыккӕгӕм июны хӕст куы райдыдта, уӕд Элитъайӕн уыд чындзӕхсӕв. Фынгӕ тӕккӕ тӕмӕны куы уыд, уӕд Дауыраты дуармӕ ӕрбалӕууыд Элитъайы мойаг ӕмӕ загъта, зӕгъгӕ, чындзӕхсӕв бауромут. Знаг ӕрбабырста нӕ бӕстӕмӕ. Чындзӕхсӕв та адарддӕр кӕндзыстӕм уӕлахизы фӕстӕ. Адӕм сагъдауӕй баззадысты сӕ бынӕтты. Фӕлӕ стӕй барвӕндонӕй цыдысты хӕсты быдырмӕ. Элита ӕмӕ йӕ мойаг дӕр афардӕг сты хӕстмӕ. Элита нырма ахуыр кодта училищейы, систа хӕг. Училищейы фӕстӕ ӕрвыст ӕрцыд фронтмӕ. Уым равдыста ахӕм хъайтардзинӕдтӕ, кӕдон нӕлгоймӕгты къухты дӕр не фтыдысты. Ахӕм хъӕбатырдзинӕдты тыххӕй йӕм ӕмбӕлд хъайтары ном дӕр. Хӕсты быдыры уӕлдӕфон тохӕй та суагъта немыцӕгты уӕнгты. Чызджы хъӕбатырдзинадыл ӕмӕ ныфсхастдзинадыл дис кодтой знӕгтӕ сӕхӕдӕг дӕр. Иу хатт хӕдтӕхӕгыл ласта хӕцӕнгӕрзтӕ ӕмӕ нӕмгуытӕ ӕрхъулагонд Севастополмӕ. Тӕхгӕ-тӕхын бынийӕ ауыдта. Тӕхгӕ-тӕхын ауыдта, бынийӕ иу ран зайы иу нӕзы бӕлас. Элита сфӕнд кодта ӕрбадын, ралыг кӕнын нӕзы бӕлас ӕмӕ уый дӕр ӕрӕппарын Севастополы, цӕмӕй сывӕллӕттӕн ӕрхӕссон ӕхцондзинад ног азы. Элитӕйӕн уыцы хъуыддаг саразын йӕ къухы бафтыд, ӕмӕ уый фӕстӕ фехъуыста, ӕцӕгӕйдӕр уыцы нӕзы бӕлас кӕй ӕрхаста циндзинад сывӕллӕттӕн. Уый фӕстӕ арфӕтӕ кодтой ирон хъӕбатыр чызг Дауыраты Элитӕйӕн. Дӕсны немыцаг тӕхӕг зылдис Элитӕйы фӕдыл, цӕмӕй йӕ ӕрӕппара, фӕлӕ йӕхӕдӕг ӕрхауди Элитӕйы цӕфӕй. Ӕмӕ, дам, йӕхи хордта уый тыххӕй, сылгоймаджы къухӕй кӕй ӕрхаудта. Гитлерон тӕхджытӕ зылдысты Элитӕйы фӕдыл ӕмӕ сын бантыст Сау денджызы сӕрмӕ ӕрхъула кӕнын. Йӕхӕдӕг ссыгъд, фӕлӕ йӕхицӕн бантыст парашют ӕрагӕпп кӕнын. Элитӕ бирӕ фӕленк кодта ихджын денджызы. Цалынмӕ йыл нӕхиуӕттӕ нӕ бамбӕлдысты. Элитӕйы мойаг хъӕбатырӕй амард хӕсты быдыры. Йӕхимӕ дӕр ын мӕлӕт иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ каст. Фӕлӕ уӕддӕр фервӕзт. Элитӕ цард Уӕлахизы фӕстӕ цард Ирыстоны. Мӕскуыйы амард 1999 азы. Эмма. Гумдынӕй зӕгъджынӕн дӕ фӕтыхст уыдис сӕй тыххӕй, тынг зӕгъджын. Мӕнӕ нӕ кӕсгӕ кӕй ахуыр кӕнын байдау, тихот ма журын, алкӕмӕдӕр тоххой. Ӕнӕкӕсгӕ наизусть, нӕмбаргӕйӕ, мӕнӕ дӕм кастӕн, мӕ дӕсӕстыты уыди бынтондӕр сӕлжурыс уый не мбӕрстой. Ӕрмӕст ын уыди наизусть. Мӕнӕ ӕнӕкӕсгӕ сахуыр кодтам ӕмӕ журӕм ӕнӕкӕсгӕ. Мӕ куы нӕ фӕрӕдин, мӕ тагъд-тагъд райдыдтой журын, цӕмӕй дӕм ма ферох уа. Уиуал-иу. Усӕй та не стӕм. Цӕмӕй ӕз ӕвӕццӕгӕн чидӕртӕ афтӕ хъуыды кӕны, иу хаттӕй иннӕмӕ. Ӕз иу ныхӕстӕ фӕкӕнын, мӕ сӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ ауазут. Ӕмӕ мын фӕстӕ уый тыххӕй журын, уый тыххӕй нӕй мӕ кӕй ма журын, уый мын нӕй кӕнӕ журын мӕм сӕ. Но ӕз ыл ссагдӕр зӕрдӕйӕ рисын мӕ тыхсын, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ фехъусат. Фӕлӕ сымах не ндавын байдо, устӕккӕ. Ӕз цыдӕртӕ куы фӕжурын, уӕд ӕндӕр сӕлдӕрты хъуыды кӕнут сымах. Мӕ куы хъусиккат, мӕн ам чидӕриддӕр бады, мӕ сзӕгъын байдонч, мӕ сзамечанетӕ зӕгъын байдонч, уӕ разӕй журджытӕн дӕр, мӕ уӕ фӕстӕ журджытӕн дӕр, мӕ уӕ хисӕн дӕр, уӕд уын абон, мӕн асетабы, афтӕ нӕ уайс. Батрадз. Светланайӕн чи зоны, йӕ текст дӕр чи зоны уӕззау уыдис, уӕддӕр ну, тематикӕ йӕхӕдӕг кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы трагикон у, нӕ, фӕлӕ уыцы рӕстӕджы кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы уӕлахиз у бӕрӕгбон у. Мӕ чи зоны уый дӕр ыл бандӕвта, сӕйраджыдӕр йӕхи темӕ бон цы равзӕрста, цы текст равзӕрста, уый. Стӕй, фӕлӕ мӕн уый фӕнды зӕгъын, ӕмӕ ацы этапмӕ ахӕм тыхджын хайадисджыты хсӕн кӕй дӕ, уый у стыр ӕнтыст. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, стӕй ма уый фӕнды зӕгъын, ӕмӕ ӕрмӕст ӕфтаугӕ нӕ, фӕлӕ ма хуызӕй дӕр фӕрӕсугъд стут иууылдӕр. Иууылдӕр афтӕ, куы йӕм бакӕсӕм. Ноджы ма бафтыдтой хуызӕй дӕр, уый диссаг у, нӕ Сын саразын батон чи диссаг у. Мӕ Еныр кӕй ферхӕста, уый мӕ ӕвӕццӕгӕн ничи у. Дӕ куыд сӕ зӕгъын бынон, дӕ стъолӕй рӕстӕг райстай. Грихъусӕм дӕ. Борнӕй темозын у, алкӕмӕн дӕр хӕсты темӕ у, фӕлӕ ӕддӕрсӕттӕ кӕнын хъӕуы, фылдӕр хъӕуы кусын ӕмбарутӕй, фылдӕр хъӕуы кусын. Кӕд ӕй чидӕр хъуыды кӕнусы текст, чидӕр йӕхиуыл фӕтых вӕййы, уӕд хъуамӕ ды дӕр фӕтых уай, ды дӕр хъуамӕ фылдӕр сӕттӕ кӕнай, цӕмӕй дӕ тыхджынадыл дӕр фӕтых уай, фыццаг нӕ дӕ сценӕйы, фыццаг нӕ разы нӕ дӕ, мах ам хӕрынмӕ никӕй нӕ хъавӕм. Хъуамӕ фылдӕр сӕттӕ уой, мӕнӕ сӕрмагондӕй ды мӕ разы лӕдз. Уӕд нӕ тыхсынӕ, курдиатджын сывӕллон дӕ, истӕм усы размӕ ты цалдӕр хатты тынг хорз равдыстай дӕхи. Уӕд йӕ цӕмӕн нӕ фӕтыхстӕ? Чыкӕн ирын та басӕттӕ кодтай взӕр дӕр, цъус дӕр, афтӕ зӕгъон, цъус дӕр басӕттӕ кодтай. Мӕ дам, шы нӕ басӕттӕ кодтай, шӕуыл нӕ бакуыстай, уый мӕ ном розын. Светам. Чидӕр басӕттӕ кӕны, чидӕр та нӕ. Курдиатджын сывӕллон дӕ мӕ дӕхиуыл кус. Дӕхиуыл кус, цӕмӕй размӕ цӕуай. Проект у, сфӕндырӕд, ахуыры, алкуыдӕр. Уӕдӕ бузныг дӕн. Кусто. Дӕ хъуыды? Мӕнӕн дӕр мӕ фыццаг ныхас у бузныг Светланӕйӕн. Кӕсы къласы ахуыр кӕныс, Светлана? Девятый. Фараста. Уӕдӕ нырма дӕ диссӕгтӕ розӕсты. Нырма бирӕ дын бонтысджын Хуыцауы фӕрцы. Мӕн абон кӕд цъус афтӕ фӕкъуылымпы дӕ, уый ферох кӕн, дӕхи сӕттӕ кӕн. Мӕ тонӕн байхъусдзыстӕм, мӕн ахӕм составӕй, мӕ уырны, уӕдта фылдӕр раппӕлдзыстӕм. Къоста, бузныг дын. Уый Дӕ хъуыды фӕнды зӕгъын? Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын жюрийӕн, алкӕмӕн дӕр. Бузныг дӕн дӕр сӕрибар дӕ. Поэзи цард рӕсугъдгӕнӕг у. Поэт йӕ къухмӕ хотых мукъумӕ исы. Фӕлӕ хӕст адӕмы цард ӕнӕхъӕнӕй фӕивы. Ӕмӕ алыхуызон професситыл хӕст адӕмӕй саразы хӕстонтӕ. Ирон поэттӕй бирӕтӕ ацыдысты фронтмӕ, фӕлӕ сӕ уым рох нӕ уыд сӕ аивад. Байхъусӕм нӕ горӕты дыууадӕсӕм скъолайӕ Тедеты Азӕмӕтмӕ. Ахуыргӕнӕг Тыбылты Анна сӕ темӕ Ирон поэзи Стыр Фыдыбӕстон хӕсты азты. Хӕст уыди тыхӕвзарӕн ӕмӕ рӕстӕвзарӕн. Советон адӕм хӕцыдысты цард ӕмӕ сӕрибары сӕраппонд. Сӕ хӕст уыд рӕстад, сӕ нысан рухс ӕмӕ цыдысты уӕлахизмӕ. Хӕсты быдырӕй рыздӕхтысты ӕхсыстӕй, сыгъдӕгзӕрдӕйӕ ӕмӕ ныфсхастӕй. Уый уыд историон ӕнтыст ӕмӕ ӕвдыст ӕрцыд ирон литературӕйы. Стыр Фыдыбӕстӕйы дӕр райхъуыст ирон аив ныхас ӕмӕ ирон адӕмӕн дӕтта размӕ цӕуыны ныфс. Зӕххыл цы стырдӕр тох ӕрцыд, еуӕм ирон туг дӕр ныккалд. Иу армыдзаг йеддӕмӕ не стӕм, фӕлӕ алкуыдӕр архайӕм. Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты дӕр бантыст ирон адӕмӕн сӕхи равдисын. Ис нӕм 35 Советон Цӕдисы хъайтары. Нацийӕн йӕ хъӕбатырдзинад, йе хсар кад кӕмӕн скодтой, уыцы салдат ирӕтты хсӕн уыдис фысджытӕ ӕмӕ поэттӕ дӕр. Хӕсты ирон фысджытӕй уыдис 56 адӕймагы. 19-ӕй дзы амардысты. 37 сын бантыст фӕстӕмӕ ӕрыздӕхын, фӕлӕ уыдон дӕр уыдысты уӕззау цӕфтӕ. Уыдон уысмы бӕрц дӕр нӕ ныууагътой се нӕмӕлгӕ курдиат, фыстой сӕ хъуыдытӕ, се нкъарӕнтӕ ӕмӕ уымӕй дӕр равдыстой стыр хъӕбатырдзинад. Хӕсты ирон фысджытӕй уыдис Джуссойты Нафи, Гафез, Гаглойты Никъала, Асаты Реуаз, Дзугаты Гиуӕрги ӕмӕ ӕндӕртӕ. Фыдыбӕстӕ ӕмӕ патриотизм хӕсты заман уыдысты ирон поэзийы сӕйраг темӕ ӕмӕ йӕ зарӕджы сӕр систы Кочысаты Мухарбегӕн дӕр. Поэт фыста: Кӕйдӕртау нӕ алыгътӕн тохӕй, Нӕ бамбӕхстон пыхсы мӕ сӕр. Дӕ хъахъхъӕнӕг, сауайнаг хохау, Ӕрлӕууыдтӕн фидар ӕз дӕр. Намысджын ӕмӕ ӕхсарджын адӕймаг, Ирыстоны патриот Калоты Хазби 1943 азы хъӕбатыры мардӕй фӕмард. Кӕд поэтыл 22 азы йеддӕмӕ нӕ цыд, уӕддӕр уыцы цыбыр рӕстӕгмӕ ныффыста дзӕвгар ӕмдзӕвгӕтӕ хӕсты тыххӕй. Ӕхсӕв, иу хъӕмпын хӕдзар фысым, цырагъ амарди, адджын фынтӕ. Бадын иунӕг ӕз мӕнӕ фыссын, Чъизи сыфыл мӕ судзгӕ хъыгтӕ Райсом туджы пырхӕнтыл нӕ цыд. Бирӕ нал баззад бонрухсмӕ нал. Уӕ нӕ зӕхх, ыстау тыххӕй хӕцын, Уӕ фӕуымӕн тых сахат ӕмбал. Хӕсты ди дӕргъвӕтин ӕмӕ уавӕртӕм гӕсгӕ ивта поэзийы бидис, фӕзынд дзы трагикон нывтӕ дӕр, кӕцытӕ арфдӕр ӕвдыстой адӕмы хъизӕмар. Уыцы фӕндагыл цыд Плиты Грисы лирикон сфӕлдыстад дӕр. Зӕххыл рӕсугъд цӕрынӕн фидар, дыууӕ стыр ныфсы ис лӕгӕн, Фыдыбӕстӕ ӕмӕ сӕрибар, цъиуцард ӕнӕ сымах, ингӕн. Райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад адӕймагмӕ йӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ сывзӕры. Фыдыбӕстӕ зын уавӕры куы бахауа, уӕд йӕ сӕрыл ын ӕрхъуыдыйӕ бирӕ адӕм рахӕцы цыфӕнды хъуыддаджы дӕр. Сӕ удтӕ дӕр раттынц, фӕлӕ сӕ бӕстӕ нӕ фӕхудинаг кӕнынц. Ӕуый у ӕцӕг патриотизм. Уыцы патриотизмы темӕ ӕмткӕй ӕмбӕлы алы фыссӕджы сфӕлдыстады дӕр. Гаглойты Федыры сфӕлдыстады дӕр хицӕн у патриотизмы темӕ. Гафезӕн зын хъысмӕт уыд бирӕ фӕлварӕнтимӕ. Хӕсты райдиан уый бацыд Сырх ӕфсады рӕнхъытӕм. Ӕмӕ 1943 азы уӕззау цӕф фӕци, цӕй фӕстӕ ӕрцыд демобилизаци. Солдат ӕппӕт дӕр зоны, зӕгъы уый, уымӕн ӕмӕ у хъуыдыгӕнӕг. Зоны йӕ патриотон хӕс, йӕ нысан. Ӕмӕ уый фӕрцы бафӕрӕзта хӕсты зынтӕ. Хӕсты цӕхӕр ӕрахаста сӕрыстыр кӕмӕй у, ахӕм ног ӕмбарынад. Куыд хорз у, куыд ӕхсарджынӕй хӕцын! Дӕ рухс бӕстӕн кӕрой цыд дӕ кардӕй, Куыд хорз у, куыд уӕлахизӕй цӕуын, Куыд дӕм кӕса дӕ бӕстӕ ӕнхъӕлмӕ дардӕй. Ӕмӕ сӕ бӕстӕ уыдонмӕ ӕцӕг тынг ӕнхъӕлмӕ каст. Кӕмӕндӕрты дзы бантыст фӕстӕмӕ ӕрыздӕхын, фӕлӕ бирӕтӕн сӕ цард уӕлахизӕн. Се сгуыхтдзинад, нӕ истори, сӕ нӕмттӕ ма рох кӕнын, нӕ хӕс. Бузныг. Гриозаватӕй дӕ ног хорз цыдӕр фӕнды фенын. Ӕмӕ дзы нӕма федтай уыцы цыдӕр? Хорз разырдтай дӕ хъуыдытӕ. Сӕ хъуыды ис уый, гыццыл дӕ темӕйӕ дӕуӕй ахизун дӕр темӕ, мӕнӕ поэзи, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ирон поэзи. Алы нацийӕн дӕр йӕ истори ӕмӕ йӕ аивад ӕмгом баст сты. Йӕ алыварс цыдӕриддӕр се ус адӕмӕн уый ӕндавы йӕ поэзийыл дӕр, драматургийыл дӕр, нывгӕнджытыл дӕр, алцӕуыл дӕр. Адӕм цы хъуыды кӕны, се нкъарӕнтӕ ӕмвӕйы, уыдон родӕттынц аивадӕвӕлтӕ. Мӕ зӕгъӕм, театр поэзи дӕр, театр дӕр уый дӕр иумӕ сты, ӕмзу кӕнынц. Уӕды рӕстӕджы драматурги пьесӕтӕ фӕзындис бирӕ хӕсты тыххӕй, зӕгъӕм, ӕмӕ сӕ усӕсты райдыдтой вӕрын. Афтӕ поэзи дӕр иуылдӕр сӕ адӕмыл сындӕвта, уый поэзийыл радӕттой. Хорз уыдтӕ, Азӕмӕт. Бузныг. Бузныг, Ридӕ Хъуыдиан. Ныр та байхъусӕм Ирыстоны сгуыхт журналисты хъуыдымӕ. Азӕмӕт куы рахизын байдо, уӕд хурныгуылӕйнаг триллерау нӕ тасы ӕфтауын байдо. Мӕн ӕртӕккӕ Паузӕ уыдзӕнис, мӕ ныртӕккӕ нӕ рлӕудзӕнис. Фӕлӕ та йӕ харизма ӕмӕ курдиат рахӕссын байдайы. Рахицӕн кӕнын мӕ фӕнды ӕрмӕстдӕр кӕронбӕттӕн сарӕзтой тынг хорз. Афтӕ та, ӕвӕццӕгӕн, ницуал зӕгъдзынӕн уый тыххӕй мӕ уый дӕр фӕхыл кодтон. Эй, ма дӕ хорзӕхӕй, дӕ хъуыды ма ныззӕгъ. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Йӕхӕдӕг дӕр ӕй зоны, бынӕтты йын уыдис къуыхсытӕ. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ иу хатт ма уыдонӕй дзурын, уыдӕттӕ дӕуыл не мбӕлынц, нӕдӕр ӕмбӕлынц. Уый ӕмдзӕвгӕтӕ ди алкӕцы поэтӕй дӕр, алкӕцы фыссӕгӕй дӕр цыдӕртӕ разырдтой, нӕ? Ӕмӕ нӕ тӕккӕ дӕр ӕмдзӕвгӕтӕ кӕм уыдысты, уыдон иттӕг хорз. Тексты мидӕг рацагъта Батрадз мӕнӕ фӕстагмӕ йӕ кӕронбӕттӕны тынг хорз эмоционал. Росӕй дӕр дзӕбӕх уыди. Фӕлӕ дӕ мӕнӕ дӕуӕн дӕр та зӕгъон, дӕумӕ дӕ мидӕг цы ис, мӕ дӕуӕн дӕ бон цы у, уый цӕмӕй родӕттой. Уый дын мӕ бон нӕу нӕдӕр дын нӕ баххуыс кӕндзӕн, нӕдӕр ахуыргӕнӕгмӕ ничи. Дӕхӕдӕг, дӕхӕдӕг. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ цыдӕриддӕр дӕм исы, мӕнӕ куыд загътон, афтӕ харизмӕйӕ, хъӕлӕсы уаг, вӕрд дын сты, уый дын ӕрзӕй дӕттысты. Мӕ сӕ спайда кӕ кӕронмӕ. Зӕрдӕйӕ дын зӕгъын, у дӕ бон ӕмӕ сӕ радӕтт. Мӕнӕ дисы бафтау. Бирӕ абон ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, тынг дзӕбӕх. Фӕлӕ мӕн уӕддӕр дӕуӕй тыхсын кӕны, мӕнӕ афтӕ дӕр куы кӕныс. Мӕнӕ зӕй фенын байдон, мӕнӕ гыццыл дӕр, уӕд афтӕ стӕрхуызон. Мӕ уӕддӕр нӕ хӕссын. Мӕ мын ис ахӕм ахӕм адӕмтӕ, кӕсытыл нал ӕмбӕлы афтӕтӕ кӕнын. Уый тыххӕй ма уӕ мах федтам, уӕ бон цас у, мӕ мах ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ноджы фылдӕрмӕ. Мӕ уыл не мбӕлынц. Иу хатт ма журы кусут ӕхсӕвыгон, боныгон, кӕдӕм стут, уӕд. Уый тыххӕй мӕ стӕй тынг хъыг у Дженни мӕнӕн, ӕз ӕй мӕхи номӕй журын. Сымахӕй уый зонгӕйӕ уӕ мидӕг саси мад кохизот, косӕуат ардыги. Хъуыддаги мидӕг нӕй мӕ финалмӕ нӕмӕнгӕй. Фӕлӕ осӕуат нӕ радӕтгӕ мӕ адӕмӕн нӕ фенынгӕнгӕйӕ цы уӕ бон у, уый. Мӕн фӕнды, цӕмӕй равдисот уӕхи. Мӕн фӕнды, цӕмӕй ӕппӕт Ирыстон ӕмӕ ӕддейӕ иууылдӕр нӕ сыхӕгтӕй иууылдӕрӕй феной, цы фӕсивӕд нӕм и мӕ сӕ бон куыд у. Мӕ сымах стут ӕстӕккӕ хам. Хаййӕнгты нӕ хъуаджы не рбасыдыстут. Ӕмӕ йӕ радӕттут, фенын кӕнут, цы уӕ бон у, уый. Азӕмӕт, уый дӕумӕ дӕр тынг дӕм хауы. Зонын ӕй, дӕ бон куыд у мӕ цы у, уый. Уӕдӕ мӕнӕ хом мӕ бон у иу кусокы, мӕ уым та мӕ бон нӕ уыди. На-на, афтӕ нӕ вӕййы. Афтӕ та тынг хорз мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, фӕлӕ ноджы фылдӕр иу тыхст дӕр ма уынон. Мӕнӕ ма уынон уыцы йедтӕ. Нӕ, нӕ ӕмбӕлы. Кӕуылдӕр уыдӕттӕ нал ӕмбӕлынц. Уӕдта афтӕ зӕгъджы. Бузныг ма хабар кӕй бамбарын кодта. Иуылдӕр хыл кӕнӕм. Фӕлӕ зӕрдӕйӕ тайы. Иуылдӕр, иуылдӕр хыл кӕнӕм. Уый тыххӕй мӕ хай усетап, уый хатыр мӕ комӕйӕ иууылдӕр ӕмбаруй. Махӕн дӕр тынг зын у, мах дӕр тынг тыхсӕм. Уый тыххӕй мӕ баззадыстут сагӕй дӕр, иууылдӕр стут аккаг. Ӕмӕ алкӕй тыххӕй дӕр нӕ зӕрдӕтӕ риссынц, тынг зын нын у, исчи уӕ куы уӕд. Мӕ уӕхи аразгӕ, уый хатт ма журын. Мӕ бон уын койд баххуыс кӕнын, фӕлӕ мӕныл не мбӕлы сымахӕн баххуыс кӕнын, никӕуыл ӕмбӕлы, хостӕккӕ. Мӕ уӕхи, уӕхӕдӕг, уӕ ахуыргӕнджытимӕ сывын-журын байхъусут, хъусгӕ кӕнут, гъомсы фӕжурӕм, уыдӕттӕ. Иу хатт ма журын, нӕ хъуаджытӕ нӕ журӕм. Мах ныфс вӕййы, мӕнӕ фехъуыстут мӕ иннӕ хатмӕ цыдӕртӕ райсдзыстут. Бузныг, иу хатт. Лошадь лакъома раззагъау мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр тынг ӕввахс у. Мӕ дӕн ӕрмӕст хӕй тыххӕй дӕр бузныг дӕн уже. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕсыди ныфсхост кӕй дӕ. Ныфсхостӕй рацыдтӕ, дӕ темӕ райхӕлдтай нӕ. Ӕгӕрыстӕмӕй мӕ зӕрдӕмӕ ма тынг фӕсыди нӕ, дӕ къухтӕй ды нӕ тӕрсыс. Ночи мыл фӕхъыг уӕд иннӕ хайадисджытӕ, фӕлӕ чидӕртӕ нӕ зоныс сӕ къухтӕ сыбокусой сӕ къухтӕй нӕ. Дӕ носы тарст нӕй. Ӕз ма мӕнӕ нӕхицӕн дӕр ранӕсон кодтон жестикуляция плюс бӕззес. Мӕнмӕ гӕсгӕ, дам, театрӕн дӕр уже сӕттау фактически. Куыд Къодоровтӕ. Цъусмӕ, и то уже добормӕ дӕхи. Ема афтӕ дарддӕр дӕр вартӕ лӕппу. Мӕнӕ варна алцыдӕр уыдзӕн нывыл. Фидар лӕг. Олохотдар цымыдис кӕны жюрийы уӕнгтӕ сӕ зӕгъджысты ма Обувь в целом неплохо уыди. Сӕхи хъуыр дордтой, да? Ма сӕ куы фехъусыс, цымыдистӕ кӕны. Хонтмӕ дзӕбӕх дордтой. Цымыдистӕ кӕны, мӕ дӕ сӕмӕ цымыдис кӕнын. Oh mein Gott, der Жюрийы ныхӕстӕ. Самай мӕнӕ ром фӕкъуыхсы Усы радта жюри зӕгъы фӕхоты ӕмӕ цӕмӕй иннӕ хатт куыддӕр фӕхуыздӕр кӕнон. Иннӕ хатт. Нӕ, ма хуыздӕр куыддӕр цыдӕр. Иннӕ хатт. Ай, вообще жюри. Нӕ, ма иннӕ хатт не рцыди. Нӕ, куы нӕ рцыди. Рцыди? Стыр бузныг Озанӕн. Иннӕ хатт, иннӕ хатт. Уӕд ма фӕси проект ӕртымбыл. Ссадта ӕртымбыл. Сорос куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Сорозуд. Хорз бузныг жюри ахъуыдыйӕн. Ирыстоны хуссар хайӕ Стыр Фыдыбӕстон хӕстмӕ бирӕ ацыдысты. Фӕлӕ фӕстӕмӕ та къаддӕрӕй рыздӕхтысты. Советон Цӕдисы хъайтартӕ та систы астӕй. Ирон хӕстонтӕ тох кодтой фронты алы бынӕтты. Бирӕтӕ дзы абон дӕр нымад цӕуынц ӕбӕрӕгӕй сӕфтыл. Куыд бирӕ азтӕ рацыд, сӕ ӕввахс адӕмӕй удгас ничиуал баззад. Уӕддӕр рох не сты. Ныр та байхъусӕм ӕхсӕзӕм скъола Бигъилаты Давидмӕ, ахуыргӕнджытӕ Чилӕхсаты Заринӕ ӕмӕ Дыгъуызты Лиана. Сӕ тема мысинӕгтӕ. Истори бирӕ хӕстытӕ ӕмӕ ӕвзӕр хабӕрттӕ зоны, фӕлӕ сын се хсӕнӕй фӕхицӕнгӕнӕн ис Стыр Фыдыбӕстон хӕст. Фӕцыд фондз азы ӕмӕ нымад у иуыл ӕгъатырдӕр ӕмӕ тугкалӕндӕрыл. Советон Цӕдисы цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр фӕивта, алцыдӕр арӕзт цыд фронтӕн. Уым ирон адӕм стыр лӕгдзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинад равдыстой. Бирӕтӕн дзы ӕфсадмӕ кӕнын афон нӕма уыд, афтӕмӕй барвӕндонӕй цыдысты фронтмӕ. Мысинӕгтыл куы хъуыды кодтон, уӕд мӕ зӕрдыл фыццаг ӕрлӕууыд, кӕддӕр Пухаты Алла цы цау радзырдта, уый. Зӕгъгӕ, Стыр Фыдыбӕстон хӕсты рӕстӕджы нӕ горӕты ӕртыккӕгӕм скъолайы иу рауагъдон кълас бадзырдтой ӕмӕ сӕ фӕлварӕнтӕ нӕ радтой, афтӕмӕй комкоммӕ афардӕг сты фронтмӕ. Бирӕты дзы сӕ бинонтӕ нӕ зыдтой, афтӕмӕй скъолайы разӕй хӕстмӕ адӕмы цы уӕзласӕн машинӕ кодта, ууыл сбадтысты ӕмӕ афардӕг сты. Ныртӕккӕ ацы цау дзурын ӕнцон у, фӕлӕ ма нӕ алчидӕр иугыццыл ахъуыды кӕнӕд. Ӕнӕхъӕн къласӕй ацыдысты, ӕмӕ сӕ фылдӕр фӕстӕмӕ нал ӕрыздӕхт. Уӕд уыдысты мӕнӕ мах карӕнтӕ. Цӕрын дӕр сӕ тынг фӕндыд, ӕмӕ сӕм бирӕ хорз фӕндтӕ дӕр уыд. Фӕлӕ сын сӕ иуыл дӕр аскъуыдта хӕст. Хӕст тынг ӕгъатыр у. Нӕдӕр тӕригъӕд зоны ӕмӕ нӕдӕр ӕвзонг. Абон ма мӕ фӕнды Ленингоры районы Гдулеты хъӕуы цӕрӕг Бибылты Сунайы кой дӕр ракӕнын. Йӕхицӕн фондз сидзӕр лӕппу уыд, ӕмӕ ма схъомыл кодта йӕ тиуы дыууӕ сидзӕр лӕппуйы. Хӕсты райдианты сӕм фронтмӕ ӕрсидтысты. Хосгӕрдӕнтӕ уыд, ӕмӕ сӕ цӕвджытӕ сӕ кӕрты бӕласыл сауыгътой, сӕхӕдӕг ацыдысты фронтмӕ. Сӕ иуӕн дӕр дзы бинонтӕ нӕма уыд. Уӕд дзы авд лӕппуйӕ иу дӕр фӕстӕмӕ нал ӕрыздӕхт. Суна-иу сау гӕххӕттытӕ райста, фӕлӕ-иу сӕ сӕ мӕлӕт нӕ уырныдта. Ӕрвылаз дӕр-иу сын сӕ цӕвджытӕ сцыргъ кӕнын кодта ӕмӕ-иу сӕ бӕласыл сауыгъта. Сӕ дурынты та сын-иу дон ныккодта ӕмӕ-иу сын сӕ цӕттӕ дардта. Ӕнхъӕлмӕ каст йӕ фыртты ӕрыздӕхынмӕ, зӕгъгӕ, хосгӕрдӕны сауистӕй ӕрдӕгхостӕй ныууагътой, ӕмӕ куы ӕрыздӕхой, уӕд сӕ кӕронмӕ акӕной. Суно хъуыддаг куы бамбӕрста, лӕппутӕ нал ӕрыздӕхдзысты, уӕд хуыссӕныл нал хуыссыд, рухс дӕр-иу нал ссыгъта, зӕгъгӕ, мӕ лӕппутӕ талынг ӕмӕ хъӕбӕр зӕххы сты, ӕмӕ ӕз куыд улӕфон фӕлмӕн ӕмӕ рухсы. Сунойы баййӕфта ирон ӕмбисонд, зӕгъгӕ, хӕст кӕм вӕййы, уым ирон йӕ бӕхыл алы хатт дӕр разӕй вӕййы. Софтароуат Сунойы фыртты хъуыддаг дӕр хӕсты райдианты сӕм ӕппӕты разӕй уыдысты, уый слӕууыд сӕ царды аргъ. Бирӕ мӕдтӕ уыд Ирыстоны. Хъысмӕт дзы Сунойау бирӕтыл разылд сайдӕй. Сӕ фӕстӕ ма ныууагътой ӕрмӕстдӕр сӕ афтид ингӕнтӕ ӕмӕ нӕмттӕ. Ӕмӕ сӕ азты фӕстӕ мӕнӕ мах, кӕстӕртӕ мысӕм. Бузныг. Грида хъуыды. Ӕмбарут ӕй хицӕндзинад семидӕги. Гьернӕй Давид куд разурдта, ӕви у сӕйраг? Радӕтта е, куд ӕмбӕловтӕ. Дарддӕр мӕнӕ тыхсын кӕны цыдӕр дамгъӕтӕ мӕ журс Давид нӕ арӕхсгуй кӕнын, фӕлӕ и мӕнӕн уый ӕвдисӕг у мӕ ды усы цыдӕр Хъӕнджинадӕй схонын, се схонын, фӕлӕ ныртӕккӕ хъӕнджинад дӕр нал. Преимущество дӕр Ӕппындӕр нал и, нал зыны, фӕлӕ ды уый сӕртохыстӕм ӕрмӕст хизгӕ нӕй нӕ, фӕлӕ не хъуыды афтӕ радӕттай, афтӕ фехъуыстай. Ме зонӕм ды куыд журыс? Нӕ, куыд нӕуи, хуымӕтӕгӕй. Фӕлӕ ерын куыд сарӕзтай, уый у тынг. Родӕтта йӕ 100%. Алы ныхас дӕр хъавгӕ. Афтӕ та хӕхтӕ куыд уыдзӕн, ӕртӕккӕ та стӕр тӕккӕ та хъумӕ. Мадам Виппо куыддӕр райдыдтой журналисттӕм кӕсгӕ, базыдтам ме, афтӕ хъаргӕ, хъавгӕ, ӕмбаргӕ хӕсты зындзинад, уӕззаудзинад, уыцы сылгоймаг, уыцы адӕмы тыхстдзинадмӕ, тӕригъӕддзинад ӕмбаргӕйӕ зиафтӕ федтой. Ӕнӕгӕнимӕ дӕ хъазгӕ кодтой, гӕнӕнимӕ дӕ, фӕлӕ шы федтон ӕви журын. Радӕтта йӕ тынг дзӕбӕх. Мадӕн бузныг. Ерын дарддӕр ам мӕнӕ дӕ размӕ чи уыдис, кӕстӕртӕ сты, фӕлӕ хӕлӕрттӕ мӕн сты. Мӕ ернудон сӕ курдиаттофтӕ ӕмбӕхсӕд. Ӕз сӕмӕ хъуамӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсон, мӕ та хай сӕмӕ хъуамӕ кусын кӕнон, кӕд мӕ мӕнӕ адӕймаг мӕ разы сӕтты ӕрахызти, мӕ шы хъӕуы, уый сарӕзта. Бузныг дын, Давид, тынг джыбӕ. Бузныг, Ри, Давид Роздӕрбалау. Мӕ дӕ хъуыды. Давидӕн мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг абон тынг уӕззау темӕ у. Тынг уӕззау. Афтӕ кӕсисгӕ. Мӕ сагӕй дӕр хофтӕ иу костӕнӕ мӕ зӕгъын Афтӕ мӕ уыдон мӕ зӕрдӕ суынгӕг и. Гӕнӕн ис мӕ темо дӕр ахӕм уыди, хъӕбултӕ стӕр, фӕлӕ уӕддӕр стыр фыдӕбӕстон хӕсты темо нӕуи дӕр уӕззау. Мӕнӕ фыццагӕй чи райдыдта, уыдон иуыллӕджы уыдис. Фӕлӕ тынг зӕрдӕмӕ хъаргӕ разырдтай. Мӕ мӕм джы диссаг кӕсы Уӕлдай афтӕ зӕгъун ма мӕнӕ ӕз куд актер, афтӕ сӕмӕ фенхъӕлмӕ кӕсын, афтӕ стӕр уыдӕттӕ дӕр нӕ кодтой. Нӕ дын уыди Мӕ та сӕмӕ афтӕ уиз нӕ уизунӕн. Йӕ сусӕгдзинад сӕ мидӕг и. Мӕнӕ сӕмӕй ма хъусы иуидӕг. Уый тыххӕй ма ды шы костӕ уый, куыд ӕй зӕгъон, пережил, пропустил через себя, и ты выдал, куыдӕй, мӕнӕ куыд росордта, аушы куыдӕй бомбӕрстой мӕ куыд росордта, дӕхинымӕр хофтӕ родӕттой. Ӕмӕ дын уый тыххӕй афтӕ рауади. Хӕуи диссаджы сусӕгдзинад, нӕ? Хай мӕ фӕндын бойдон, сӕмӕ йӕ бомборуй, мӕ цынӕй алхаттарӕй зӕгъӕн бойдон. Фӕлӕ нӕ кусынч бирӕтӕ, сымӕ фӕнды, сӕмӕ мӕ фехъусуй. Нӕ мӕ хъӕуы, мӕн нӕ кӕсгӕйӕ ахуыр. Ӕз ӕй мӕн афтӕ куыддӕр лӕуд. Ӕз мӕхи кой кӕнын ӕрмӕстдӕр. Мӕнӕн афтӕ у. Афтӕ ӕз уӕлӕудӕй дӕр, мӕнӕ куыддӕр слӕуут. Уӕ сӕстынгосӕй нӕма дыууӕ ныхостӕ нӕ зӕгъын бойдон. Мӕ ӕз зонын бойдон, чи уӕ куыд сӕтта, уый. Мӕ куыддӕр фӕхатын, афтӕ райдауын мӕхимидӕг тыхсын. Ртӕккӕ тауджин, ртӕккӕ, ртӕккӕ. Ӕнхъӕл мӕм фӕкӕсын. Уый тыххӕй мӕ уӕ бакостӕй дӕр фенын бойдон. Стыр бузныг дын. Стыр бузныг, Давид. Рӕзыс. Ӕмӕ хом мӕнӕ проекты куыддӕр куы идея райдайонӕй абоны онг, мӕн афтӕ къахсӕфтимӕ, къахсӕфтӕ, къахсӕфтӕ ӕмӕ рӕзыс мӕн афтӕ нӕ сӕстыты роз. Мӕ дын стыр бузныг. Давид нӕ проекты хайадисджытӕ, ӕвӕццӕгӕн, иууыл стабилондӕр у. Ӕвӕццӕгӕн, нырма йын ахӕм рохст нӕ уыдис, ӕмӕ сценӕмӕкӕсджыты ӕмӕ телекӕсджыты зӕрдӕмӕ ма бахъара, ӕмӕ ма бамбарын кӕна, ӕмӕ ма радӕтта, куыд ӕмбӕлы, хъӕуы афтӕ. Мӕ стӕй рӕзы чысыл къахдзӕфтӕй, фӕлӕ размӕ. Нырма йын ахӕм фӕстӕмӕ къахдзӕф, иу къахдзӕф дӕр нырма нӕ уыди. Размӕ. Фӕлтау гыццыл къухсӕфтӕй, фӕлӕ росбӕ. Мӕнӕ дисӕ, ин ӕцӕг дис дӕр нӕ нолыппора. Ин раздӕр кӕд уин хъӕл нӕ уыдтӕн, зыви уин хъӕл нӕ уыдтӕн. Фӕлӕ ин зыви хъӕл кӕй уыдон. Дис дӕр мӕ нолыппора. Бузныг. Батрадз бамбӕрстон дӕ. Ӕз дӕр хъуамӕ бузныг зӕгъон Давидӕн. Ӕз мӕхицӕн ныхас ныффыстон хиӕмбаргӕ разырдта. Дӕхи мбӕрстай. Мӕ стыр хъуыддаг у, нӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ уый сӕйраг хъуыддаг у. Мӕнӕ театры кусджытӕ мӕнӕй хуыздӕр зонынц, мӕ ӕмбарынц, нӕ, мӕнӕй рӕсугъддӕр ӕвӕццӕгӕн загътой. Ӕз ма ӕрхъуыды кодтон изӕрон дыууӕ ныхасӕй зӕгъон. Ӕнӕ зӕгъӕн мӕнӕ Библияй, нӕ, Библияй ис ахӕм ныхас, ӕвӕццӕгӕн ӕй алчидӕр фехъуыста, «Возлюби ближнего своего, как самого себя». Хави у тӕлмац уырыссаг нырыккон ӕвзагмӕ церковнославянский, цӕмӕй Давид. На церковнославянский та ближний нӕй ахӕм ныхас. Уым ис ныхас искреннего своего. Ма де абон хӕвсӕ искренне разырдтой. Нахӕмӕй сӕ лӕппуты загъды ӕртӕ тузы ахастой. Так что Тасӕрӕмон ын бирӕ уӕд афтӕ дарддӕр. Дӕ хъуыды, Давид, тынг нӕ цымыдис кӕны. Бузныг мӕ фӕнды жюрийы уӕнгтӕн ӕмӕ зынаргъ эксперттӕн уӕ хъуыдыйӕн. Бузныг. Гриботродз ӕвӕццӕгӕн Давиды балхӕдта, ӕндӕра йын цъунайраг йӕ хъуаджы кой цӕмӕн кӕны? Нӕ афтӕ кодтон, ӕмбӕрстон ӕй сту, куыддӕр бынтон горӕттаг нӕ дӕ. Кӕсӕгъ нӕ хъӕуы, уым уырдыгӕй рацыдис размӕцыд, нӕ, уырдыгӕй уым тынг бирӕ размӕцыд адӕми цӕры дӕр ӕмӕ дзы царди. Гудулеттӕгтӕн стыр бузныг, ахӕм фырт кӕй схъомыл кодтой ӕмӕ рухстауӕн куысты фӕдыл горӕтмӕ кӕй рарвыстой. Алы адӕймагӕн дӕр йӕхи сӕрмагонд цардвӕндаг куы вӕййы, афтӕ алы хӕстонӕн дӕр вӕййы йӕхи намысы фӕндаг. Нӕ адӕм сты тынг ныфсхаст, зындзинӕдтӕй дӕр нӕ тӕрсынц. Уыцы рӕстӕджы цӕрджытӕ стырӕй чысылӕй иуылдӕр сты хъайтартӕ. Байхъусӕм Цъунары скъолайӕ Хуыбиаты Аннӕмӕ, йӕ ахуыргӕнӕг Плиты Заирӕ. Сӕ тъимо мӕ хъайтар. Ӕнӕвгъау тугӕй ӕлхӕд Уӕлахизы бон. Ыстай азы хӕс кӕны Фыдыбӕстон хӕсты Уӕлахизы боныл. 1945 аз. Дыууын дыккӕгӕм бон. Арвы нӕрдау айхъуыст сау хабар. Хӕст райдыдта. Ирыстоны алы къуымтӕй се рцыдмӕ ӕнӕбанхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ цыдысты фӕсивӕд тохмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Цъунары фӕсивӕд дӕр фӕстейӕ кӕм фӕлӕууыдысты. 1945 азы Цъунары хъӕуы цардис 72 хӕдзары. Уыцы 72 хӕдзарӕй знаджы ныхмӕ тохмӕ ацыдысты 150 лӕппуйӕ фылдӕр. Уыдонӕй ма фӕстӕмӕ ӕрыздӕхтысты. 44-ӕй. Ирон хӕдзары бындар лӕппу вӕййы. Бирӕ хӕдзӕрттӕ фесты ӕнӕбындур Цъунары хъӕуӕй. Ӕнӕбындар фӕци Тедеты Гиойы хӕдзар, Гӕбӕраты Иуанейы ӕмӕ Алыксандры хӕдзӕрттӕ, Медойты Дауыты хӕдзар, Савлохты Китъейы хӕдзар ӕмӕ ӕндӕртӕ. Чи сӕ фӕнымайдзӕн? Ӕнӕкӕрон у уыдонӕн сӕ мадӕлты ӕмӕ сӕ хоты тӕригъӕд. Цал мад ӕнхъӕлмӕ каст йӕ фырт ӕрыздӕхынмӕ ӕмӕ кӕугӕйӕ ӕрвыста йӕ бонтӕ йӕ амӕлӕты онг. Цал чызджы баззад сӕ фыды хӕдзӕртты сӕ мойӕгтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ? Цал? Мӕ хъайтар, нӕ хъайтартӕ, афтӕ растдӕр у. Уымӕн ӕмӕ сӕ иуы кой куы кӕнӕм, уӕд иннӕ хъайтарты рухс нӕмттӕй худинаг у. Мӕн фӕнды бакӕсын, нӕ хӕстон лӕппутӕ хӕсты быдырӕй цы фыстӕджытӕ фыстой, уыдонӕй иу цалдӕр. Сӕ фыстӕджытӕ кӕсгӕйӕ адӕймаджы дисыл бафтауынц. Сӕ зондӕй, сӕ ӕнӕрӕдыд фыстӕй ӕмӕ се стыр уарзондзинады тыххӕй сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Гӕбӕраты Гриникъолозы фырт хӕсты райдианыл цыдис 14 азы. 1943 азы 16-аздзыдӕй Грийы акодтой фронтмӕ. 1944 азы фыссы йӕ ныййарджытӕм. Мӕ зынаргъ мад, фыд, хотӕ, мӕ зӕрдӕ тынг ӕхсайы сымахмӕ. Кӕд мыййаг хорхъуаг стут, мӕт ӕппындӕр ма кӕнут, бафӕразут. Чи зоны, хӕс тагъд фӕуа, ӕрцӕудзынӕн ӕмӕ мын фенцондӕр уыдзӕн. Мӕ цӕф дӕр рӕуӕгау у, тӕрсгӕ мын ма кӕнут. Тынг хорз цӕрын. Ома тынг хорз цард, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы нӕ, фӕлӕ ныфсытӕ ӕвӕрдта йӕ ныййарджытӕн. Уый уыдис йӕ фӕстаг фыстӕг хӕсты быдырӕй. Уымӕй фӕстӕмӕ мад ӕмӕ фыд ницыуал хабар базыдтой сӕ хъӕбулӕй. Хӕсты быдыры сӕхи хъӕбатырӕй равдыстой Тедеты Гиойы ӕртӕ фырты – Федор, Ясон ӕмӕ Гоги. Тедеты Федор ма Польшӕйы хъайтар дӕр ссис. Фӕлӕ Тедеты Гиойы хӕдзар дӕр ӕртӕ лӕппуйӕ афтид аззад. Сӕ мад Даро зӕронды бонмӕ ӕнхъӕлмӕ касти, зӕгъгӕ, кӕд мӕ хъӕбултӕй, мыййаг, сӕ иу уӕддӕр фӕзынид. Афтӕмӕй йӕ хъӕбулты уындмӕ бӕлгӕйӕ амард Даро. Бекъойты Ефим Григоры фырт, 1940, 45 азы Цъунары рауагъдон, уӕздан, ирон ӕгъдауджын адӕймаг. Хорзӕхджын у дыууӕ хатты орден Красной Звездитӕй, орден Отечественной войны первой степени, медаль За взятие Берлина ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй 45-ӕм, 45 азы хъайтарты се ппӕт дӕр зонӕм ӕмӕ сын кад кӕнӕм. Мах сӕрыстыр стӕм нӕ хъайтартӕй. Сӕ рухс нӕмттӕ никуы ферох уыдзысты нӕ адӕмӕй. Крия хъуыды. Шы хъуыды мын хъуамӕ ахӕм диссаджы Аннайы фӕстӕ куыд дзӕбӕхӕй разырдтай. Дӕ интонаци, дӕ пауза, дӕ хъуыды мӕнӕ кӕронмӕ кӕй ӕмбӕрстай, шы кой кӕныс. Стӕй афтӕ разырдтай мӕ ӕз кӕд Батрадзау ӕз дӕр сӕрыстыр дӕн шы бынатӕй раст дӕн, уышы хъӕуӕй, Цъунарӕй. Мӕ дын уыджы афтӕ разырдтай, мӕ ноджы куыддӕр сӕрыстыр дӕн ахӕм хъӕуӕй кӕй дӕн, ахӕм хъӕуы кӕй сӕрын. Стӕй дӕхӕдӕг дӕр ахӕм дӕ ӕмӕ дӕн сӕрыстыр ноджыдӕр мӕ нӕ хъӕуы ахӕм сывӕллӕттӕ кӕй рӕзы. Хуыцау зӕгъӕд мӕ дӕ иууылдӕр шы бафӕзмынуй. Мӕнмӕ дӕ куыстмӕ хашы проекты шыдӕ уымӕ, куыд ӕй зӕгъон, фау ӕрхӕссӕн нӕй. Шы дын журын жюрийы уӕнгтӕ уыдон аразыс. Дӕ ивазгӕ ныхӕстӕ кӕрӕттӕ кӕд уынц, айразмӕ нӕ Батыр загъта, айстай сӕ гыццыл ма кӕмдӕр рагӕпп кӕнын бодон, фӕлӕ сӕ айстай. Тынг дзӕбӕх бакуыстой дӕхиуыл. Тынг дзӕбӕх мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз. Шесташ ашы цъунайрӕгтӕ, Бигълаты Дауит цъунайраг. Мӕ уе дыууӕйы хуызӕджы абон нӕ уыди. Иуылдӕр мын ӕй ныххатыр кӕнӕд. Тынг дзӕбӕх, Анна, тынг дзӕбӕх. Дарддӕр ноджы хуыздӕр. Уымӕн мӕ дӕ бон у. Хорз адӕгри бузныг дӕ хъуыдыйӕн, Батрадз, ды дулейттог дӕ мӕ. Дӕ хъуыды. Дулеты уый мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ кадджын адӕм цӕрынц, хорз адӕм цӕрынц, ӕмӕ сын уавӕрӕй пайдагӕнгӕ мӕ фӕнды салам сын зӕгъын. Аннӕйы тыххӕй та мӕ фӕнды зӕгъын, Анна рахизы алыхатт дӕр ӕмӕ алыхатт дӕр равдисы йӕ максимум. Алыхатт дӕр йӕхи хорз бацӕттӕ кӕнын байдайы. Стӕй мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ ӕппӕт конкурмӕ зӕгъӕм, лӕппутӕ нӕм тынг нохыртыхджын сты. Мӕ се хсӕн, цӕмӕй афтӕ дӕхи вдисай, уый бирӕ диссаг у. Куыд фӕзӕгъынц уырыссагау, дорого стоит. Анна, сагӕй дӕр у курдиатджын чызг, ӕмӕ джы мӕ зӕрдӕмӕ сӕуы исын целеустремленная. Мӕнӕ нӕ сӕтгӕ мидӕгӕй дӕи ӕз уарзын ахӕм адӕмы тынг. Зырд проектӕй фӕстӕмӕ мын уыдис уыцы хъуыды зӕгъын, сымӕджы урдыги иститӕ ӕрбасӕвджини, мӕнӕ чи ахаудта, ну, чи нӕ рахызти. Хо. Сӕмӕ ӕз уарзын ахӕм адӕмы, кӕцытӕ сӕмч кӕронмӕ ӕмӕ ма уидтийӕ сӕхиуыл кусгӕйӕ нӕ бахатчеуджынӕ, кӕдӕм дӕ фӕнды, уырдӕм куыннӕ кусай. Мӕ уый ӕмбаргӕйӕ, ӕз уынын абон Анна вӕййы сӕттӕ иу хаттӕй иннӕмӕ. Ӕмӕ афтӕ нӕу мӕ бон зӕгъын, ӕргом дын ӕй дзурын. Ӕмӕ кӕсы дӕр этапы нӕ мын уыдис, нӕ мын фаг кодтой. Фӕлӕ мӕнӕ фӕстаг уым тынг цалдӕр къахсӕф ассыдта розмӕ. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй куыд дӕхи дӕхи ма сбусой мӕ ма зӕгъай, мӕнӕ афтӕ ӕви тынг сафы. Дарддӕр дӕр кусгӕ ӕмӕ мӕнӕ кӕсы лӕппуты кой кӕнынц. Уыдоны хсӕн ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа тыхджын чызг. Ӕрмӕст нӕ зонын, чызджытӕ дӕр иуылдӕр стут рӕсугъд фӕсивӕд, иуылдӕр стут уӕздан сывӕллӕттӕ. Мӕнӕ ма ӕви зӕгъын байдон, афтӕ уӕ бакастыл дӕр зыны. Чи зоны, мӕ цыдӕртӕ фӕсайын байдау, куыд нӕ, къӕйныхдзинад дӕр гӕнӕн и, фӕлӕ мӕнӕ ссыуынын уымӕй адӕймагыл зынын байдауы. Лӕппуты кой дӕр кӕны мӕ чызджыты дӕр. Стӕй ӕнахуыр фӕсивӕд нӕм и, мӕнӕ ныртӕккӕ мӕнӕ хам чи вӕййы, уыдон. Мӕ зӕрдӕ барухс вӕййы, ахӕм фӕсивӕд нӕм кӕй хъомыл кӕнынц, мӕнӕн ахӕм фӕлтӕр кӕй. Стыр бузныг дын, Анна, ноджыдӕр кусгӕ, абон мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕсыдтӕ, зӕрдӕмӕ хъаргӕйӕ разырдтай. Зӕрдӕмӕ хъаргӕ зырд уыди, мӕ зӕрдӕ дӕр бауынгӕг и. Фыстӕг чи фыста, уый афтӕ куыддӕр нывтӕй федтон, куыд цы уавӕрты уыди ӕмӕ йӕ уӕддӕр йӕ бинонтӕ куыд куыд сын лӕвӕрдта ныфс. Ӕви афтӕ мӕ сӕстытыл мӕ зӕрдӕ суынгӕг и. Стыр бузныг дын, Анна, ноджыдӕр кусгӕ, кусгӕ мӕ кусгӕ, алкӕмӕ дӕр та хауы. Ныр нӕ эксперты хъуыд дӕр базонӕм. Устод дӕр цъунойнаг нӕ дӕ, дӕ хорзӕхӕй. Ӕви хъуамӕ загътаин, что мӕгуыр жомогъы кой ничи кӕны, нӕ. Ӕвзӕрӕг у ничиуал баззади. Ӕндӕр бӕргӕ ӕз дӕр иу аннӕ хуызӕн чызджы ссардтон мӕхӕдӕг ӕмӕ басӕттӕ кодтон, фӕлӕ нӕ адӕм зоны. Анна дӕуӕн та зӕрдиаг бузныг. Чидӕр ӕй загъта мӕнӕ жюри стабильность признак мастерства. Ӕви дӕумӕ тынг сӕгӕвӕр комкоммӕ хауы. Зыны дӕхиуыл кӕй кусыс, нӕ, афтӕ дарддӕр дӕр. Нӕуджын алцыдӕр хорз. Стабильность признак мастерства. Ныфс ма ис дӕуӕй. Дӕ хъуыды цъунордхъи нӕ, дӕ рохсдзыхъи. Стыр бузныг, кӕй мыл фӕкуыстой. Мӕ мын жюри сымахӕн дӕр уӕ ныхӕсты тыххӕй тынг ӕхсызгон мӕн у, кӕй ахӕм хъуыдытӕ мӕм кӕй ис. Мӕ мӕн ноджы исты фӕуд ӕрхостаиккат. Мӕ уӕд ноджы бакуыстай. Фӕлӕ ноджы кусӕм ӕмӕ кусӕм. Уӕд ма гыццыл фӕлӕуу. Мӕ ногӕй ройдоа. Хайадисджытӕ, сценӕмӕ ма рахизут. Бахорзӕх иуылдӕр. Абон телепроект ӕртытӕй ацыдис Козаты Светлана. Бузныг дын, Светлана. Хорз уыдтӕ Цыдӕр фыдыбӕстон хӕсты азты ӕфсӕддон командӕгӕнджытӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, ирон хӕстонтӕ цыфӕнды уӕззаувӕрты дӕр тох кӕнынц хъӕбатырӕй. Сайдӕй нӕ зилынц райгуырӕн бӕстӕйыл. Сымах стут уыцы хъӕбатыр хӕстонты кӕстӕртӕ. Телепроект ӕртытӕ та абон йӕ куыст кӕронмӕ бакодта. Ӕмбӕлдзыстӕм та иннӕ къуыри, хуыцаубоны. Хӕрзизӕр!